Maupay nga kulop, mga kawaray. So, may-ada aton umabot nga blessing, mga kawaray, from kuan na anonymous. So, nagkuan hiya, nagpa-deliver hiya hin parcel. So, na anonymous, mga kawaray, sa anonymous, di hiya napangaran. An may-ada parcel para akon, mga kawaray, from, an padara niya Ninja Van. So, abrihan naton kun ano ini. So, ako, di ak maaram kun ano, kay nayakan niya, surprise la. Agoy. Kawaray. Thank you, thank you. Damo gud na salamat. Wow. Heda hiya papankan, kawaray. Heda hiya. Wow. Wow, mga kawaray. Mga brief. Wow. Wow, mga kawaray, may-ada kita kuan, medium. So, naroon kita niya in size niya. So, mga medium, wow. Kanan bench. Di daw! Oh, di la harumamay, mga kawaray. Agi daw! Di la harumamay. So, kadamo. So, oh, mga original, mga kawaray, kay may-ada pa mga kuan. May-ada pa hiya kanan bench hiya. Wow. Duha, ano na? Duha. Tulo. Upat. Lima. Unom. Pito. Walo. Siyam. 10. 11. 12. Wow, grabe! 12 gayod na kuan na mga brief, mga kawaray. So, damo gud na salamat, ma'am. Kun hin-o ka man, maaram ka na, damo gud na salamat han imo blessing, mga kawaray. Nga ginkuan niya. Grabe, kay sing pa, na-shock na la kanina, natawag akon, tapos na-message la tiya akon na, ada na, maabot na adto yana nga adlaw, hulat na la. Naman to, adi na ngay-an an akon parcel, gin-pick up ko la hiya, mga kawaray. Grabe, damo gud na salamat, ma'am. Kun hin-o ka man, maaram ka na ngan. Especially gihap an mga akon solid supporter, mga follower. Damo gud na salamat han iyo pagtapod han Waraynon Vlog ngan. Sing pa, diri ak makakakarawat hin sugad hini na mga kuan, na mga blessing, kun diri an mga tawo na naghihigugma han Waraynon Vlog. Damo, damo gud na salamat. Ngan, sobra ak na malipay, siring pa yana ak pakakarawat hin sugad kadamo na mga kuan, na mga brief, kadamo man hinin. Ikalan 12. Damo gud na salamat, ma'am. Ngan, akon la ampo gihap ha akon mga follower na padayon niyo ak ig-support, suporta niyo ako by follow and share akon mga vlog. And salamat gihap han iyo mga advice ha akon, despite han mga challenges han hadi na mga adlaw, iyo ako gin-guide, gintag-an niyo ako hin kusog. Ngan, labaw nga tanan naton makagaraw na Diyos kay nakaya naton an challenge. Kaupod naton hiya. Damo nga salamat, mga kawaray. Ay, bye-bye!